Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg Hmoob no thiab tshua. Ntawm no kuv yuav coj nej los saib tus yawg Nkaj Looj Yaj nyob rau ntawm lub zos Roob Zoo ntawm no. Hnub no nws thiaj txiav txim siab muab cov tshuaj no coj los tua nws daim teb, cov nroj ntawm no kom tuag nws thiaj yuav tau cog nplej cog pob kws rau xyoo 2019 ntawm no. Nws kuj tshav ntuj kawg thiab nws kuj qhuav kawg, nws kuj ua noj ua haus nyob rau xyoo no kuj nyuaj kawg kiag. Ntawm no nws niam nws txiv kuj nyob rau ntawm lub zos Roob Zoo thiab. Cov tub cov ntxhais kuj tau mus kawm ntaub kawm ntawv ua laj ua kam nyob rau puag pem xeev Khuam tas lawm, kuj tsis muaj neeg nrog nws ua liaj ua teb. Hnub no nws thiaj txiav txim siab, nws tus poj niam thiab nws thiaj tau txiav txim siab los tua cov nroj ntawm no kom cov nroj no tuag nws thiaj li yuav tau noj tau haus thiaj tau ua qoob loo cog nplej cog pob kws rau xyoo ntawm no. Nws kuj tsis muaj neeg los pab nws ua liaj ua teb kiag li, kuj thiaj tshuav nws ob leeg xwb. Tej tub tej ntxhais kuj mus kawm rau txawv teb chaws los yog mus ua laj ua kam nyob rau pem xeev Khuam tas, kuj tsis muaj neeg nrog nws ua liaj ua teb, kuj tshuav ob tug niam txiv kuj thiaj hnub no thiaj tau txiav txim siab tuaj tua cov nroj no kom tau cog qoob cog loo. Kuv yuav coj nej los saib rau ntawm no. Tshuav nkawd ob leeg, nkawd kuj ua teb ntau kawg kiag. Kuv yuav coj nej los saib nkawd cov teb nyob rau ntawm no. Tag nrho tej no los rau phab puag pem no, los rau sab tim no yog nkawd ob leeg ua xwb. Nkawd kuj rau siab kawg kiag thiab nkawd kuj pab nkawd tej tub tej ntxhais kuj mus kawm ntaub kawm ntawv tag, kuj tsis muaj neeg nrog nkawd yuav ua liaj ua teb. Kuv yuav coj nej los saib nkawd cov teb nyob rau ntawm no. Yog nkawd li tag nrho yog thaj tsam ntawm 8 hais taj los yog 7 hais taj ntawd, kuj tsis tau ntsuas thiab kuj tsis tau thej thiab, tab sis sab tim no yog cov kwv los yog cov txiv ntxawm li. Kuv yuav coj nej los saib rau sab nram no yog nws li tag nrho. Nws laus thiab tab sis nws lub siab kuj xav tias teb chaws ua tau nws yeej ua tau, teb chaws tau noj nws thiaj li tau noj. Tej tub tej ntxhais mus kawm ntaub kawm ntawv tag kuj tsis muaj neeg pab nws, tshuav nws ib niam txiv laus nyob hauv vaj hauv tsev, nws kuj rau siab ua liaj ua teb xwm nws cov me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv kom tau laj tau kam ua kom tag ib yam li teb li chaw. Sab pem no kuj tua tag, kuj tua tau ob hnub, hnub thib peb thiaj los txog rau ntawm qhov kuv coj nej los saib rau ntawm no. Nws cov teb kuj ntau kawg kiag lawm, ib tsoom phooj ywg lawm. Teb pob tsuas los kuj muaj, teb tseem tseem av los kuj muaj, teb laij los kuj muaj. Phab ntawm no yog phab hnub no nws tseem tua, twb tua sab tod tag los rau ntawm no. Sab nram no tua li ob hnub ntxiv thiaj li tag, kuv coj nej los saib li no xwb. Ntawm no nws tua tsuag tsuag li no tag, ob hnub peb hnub tom ntej no nws yuav npaj cog nplej rau thiab cog pob kws rau ntawm no. Xyoo no kuj tshav kawg kiag, kuj los nag, kuj tsis los nag thiab nws kuj tshav heev. Ib pliag tom ntej no kuv yuav coj nej mus saib ib co cog rau sab tod, sab no tseem yog cov tua nroj xwb, sab tod tseem cov uas hnub no nws kuj thov ib co kwv tij tuaj pab nws cog nplej cog pob kws rau sab tod. No yog nkawd ib niam txiv nkawd tuaj tua nroj rau sab tom no lawm.